Thang thay lagi, so tulisan orang thang kala nomination ke file hul lalle, alang tu magari bilu cok, aror isi kan nahi mati, tapi lokor kang dah kong tin kong mana. Asal so jo ini sila, nona ke dengi sila, tulisan orang thang hadi la CM la ke man itu lagi, kar biang long kan ke cendek ke di, koi, apa cendek mati dia thang kata cendek ke bangun cendek ke. Kopi koson men lode sata me eres der lo. Ata me nili tum ladak difu along non alang di pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum phan tum tum arjulo kopi putak se eres mala tum alang di tum ta nang phan the. Lapen akes nomor ko anno ko pulo putali tum arjulo stala nang phan the. Lapen ako non itum DSP phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulong ke ihin arjunon puta nang thanthe aputa nang thanthe lasenon difusi pon bom lasi larda kalam ana bangke nili tuman se longji seta melake abinonget ke lake tuliram rong hang alangli la APSLC a leader satu phala poson si mane ason kes ke pa bonje tum jongda na hello se larda kalam ke mo nili tum nang tum hanang tantu ko